His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Tikulandirani, abale ndi alongo, pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi tsiku la Mulungu, la Mulungu la namba 23 mu nyengo ya pachaka, chaka C. Ndipo mawu amene akutisogolera tsiku la lero, mutu wake akuti "Tiyambe Takhala Pansi". Mawu amene mpingo watipasa, mawu oyamba akuchokera m'buku la Luntha, Luntha mutu wa 9, kuyambira ndime ya 13 kulekeza 18, ndipo Salimo ndi namba 89. Mawu achiwiri ndi kalata ya Paulo Woyera kwa Filimoni, kuyambira vesi ya 9b kulekeza 10, kuzawerenganso 12 kulekeza 17. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, Luka mutu wa 14, kuyambira ndime ya 25 kulekeza 33. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Gracious Makande kuchokera mu Diocese ya Zomba. Tiyeni abale, tikhale limodzi ndipo tisinkhesinkhe limodzi mawu a tsiku la Mulungu la lero la namba 23 mu nyengo yapachaka. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga Woyera monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi imeneyo chikhamu cha anthu chidali kusagana naye Yesu. Tsono iye adatembenuka nawawuza kuti, "Munthu aliyense wofuna kukhala wophunzira wanga ayenera kukonda ine koposa atate ake ndi amayi ake, mkazi wake ndi ana ake, abale ake ndi alongo ake, ndiponso koposa ngakhale moyo wake womwe. Aliyense amene sasenza mtanda wake ndi kunditsata ine sangathe kukhala wophunzira wanga. Ngati wina mwa inu afuna kumanga nyumba yosanja, kodi sayamba wakhala pansi ndi kuwerenga ndalama zofunika kuti aone ngati ali nazo zokwanira kuyitsiriza? Akapanda kutero, mwina azayika maziko nalephera kuyitsiriza. Apo anthu onse poona zimenezi azayamba kumuseka. Azati, 'Munthu uyu adayamba kumanga nyumba, koma adalephera kuyitsiriza.' Kapenanso kodi ndi mfumu yanji, popita ku nkhondo kukalimbana ndi mfumu ina, siyamba yakhala pansi kuganiza bwino? Imaganiziratu ngati ndi asilikali ma 10,000 ingathe kulimbana ndi mfumu ina ija imene ibwera kwa iye ndi asilikali ma 20,000. Tsono ngati singathe, izatuma nthumwi kukapempha mtendere mfumu ina ija idakali kutali. Chonchonso aliyense mwa inu amene sasiya zonse zimene ali nazo sangathe kukhala wophunzira wanga." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Lero la Mulungu la 23 mu nyengo yapachaka. Ndipo mpingo watipasa mawu, ndipo mutu wa nsembe za Ukaristiya zimene tiyipereke m'matchalitchi athu lero, mutu wa mapemphero athu lero, mutu wa mawu amene mpingo watipasa akuti tiyambe takhala pansi. Ine nditaona mutu umenewu ndinayamba kuseka, kumwetulira, kumazifunsa kuti kuma mpingo wathu umaganiza bwanji? Akuluakulu, Eklezia alibe mnzake. Mpingo wathu ndi mbambande. Mpingo wathu sindiku simungaumvese, simungaumvese. Tangoganizani akuti tiyambe takhala pansi, kungonena mawu okhawo nkukwanira. Inuyo ndi ine akuti tiyambe takhala pansi, kutanthauza chani? Kodi inu munayamba mwakhala pansi nkuganiza? Inetu ndikuona ngati mpingo wathu ukufuna kutikumbusa zija zimene achinyamata athu a YCW ndi YCS amanena ngati motto yawo, amati see, judge and act. Zinthu zitatu: see, judge and act. Ndilipoyamba ukhale pansi phe, Uone, ndipo ukaona ukuyenera kupanga chiganizo. Ukapanga chiganizocho ndiyeni ukupanganso pano action. See, judge and act. Ulaliki wa lero ndi wotipempha ife tonse poyamba, inuyo ndi ine, akuti tiziyamba takhala pansi. Tiye tiyambe takhala pansi, ndio tikhale chete. Inuyo munayamba mwakhalapo phe nkuganiza kuti malonjezo amene inuyo mudawapanga kwa mkazi wanu, kwa mwamuna wanu, pakuti apa zaka 3 4 mudakawasungabe? Tayambani mwakhala pansi. Munayambapo mwakhala pansi phe, Nkuzifunsa kuti kodi zonse zimene ndakhala ndikumulonjeza mzanga wa banja, kapena zonse zimene ndakhala ndikulonjeza mpingo wanga, ndimazikwanirisa kapena ayi? Mutu wa lero ukuti tiyambe takhala pansi. Takhalani pansi, muone kumene mwachokera kuja kuzafika pamene muli pa lero. Mukhale pansi. Kodi munayamba mwakhala pansi ndikuzifunsa kuti mwano umene mumachitawo ungakutengereni kuti? Uzakutengerani kuti? Munayamba mwakhalapo pansi phe nkuzifunsa kuti kodi miseche imene mumayinenayi izakufikisani kuti? Tangoganizani pamene munayambira kunena miseche paja, ena amati kudya miseche, ikati nzidi bwabweza anthu atakhuta atasiyaso, koma asinge kunena miseche. Kuyambira pamene munayamba kunena miseche paja kuzafika lero, mukuganiza kuti miseche imeneyi ikakufikisani kuti? Munayamba mwakhala pansi ndikuzifunsa kuti kuba kumene mukubaku, Mapeto ake zidzakhala chani kumapetoko? Munayamba mwakhala pansi kulira? Mpingo watipasa mawu abwino, ndipo tikamanena kuti mpingo wa Eklezia ndi kholo, ndipo ni mpingo wochenjera. Tangoganizani akuti aliyense lero akhale pansi phe. Inu munayamba mwakhala pansi ndikuzifunsa kuti uhule umene mmachitawo muzafika nawo pati? Munayamba mwakhala pansi akuti tikhale pansi, Tiyambe takhala pansi. Choyamba aliyense akhale pansi. Munayamba mwakhala pansi inuyo kuti makani amene mmachitacha, Mani makani amene mmachitacha azakufikisani pati? Mawa muzakhala muli pati ndi makani amene munayamba mwakhalapo pansi phee ndikuzifunsa kuti chamba mukudyachi, chifukwa ena ati sikuti akusuta eya koma kudya chamba mukudyachi mapeto ache chizakhala chani, muzakhala chani kumapeto kwa chamba chimenechi. Munayamba mwakhala pansi, akuti tiyambe takhala pansi ndi kuzifunsa kodi ine ndi inu tinayamba takhala pansi, akuti tiyambe takhala pansi, tiyeni tikhale pansi tizifunse kodi kunama kumeneku mmanamako muzanama mpaka liti? Tizanama mpaka liti? Kodi Amalawi tizanamiza mpaka liti? Mnamba mwakhala pansi phee ndikuzifunsa kuti Amalawi tinamba kuanamiza muja, kuanamiza, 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 kuambwambwanisa, kuapusisa, tizaapusisa mpaka liti? Ndiye mpingo lero kuna kuti yambani mwakhala pansi ndikuti muzifunse, see, judge, and then kumapetoko mupereke action, muchite action. Munayamba mwakhala pansi ndikuzifunsa kuti mitala imene mukuchitayi chikhalire mukudziwa kuti ndinu Mkatolika, chikhalire mukudziwa kuti ndinu Mkhristu, mpingo wanu sukulola mitala, mukudziwa mitala imene mwapanga inuyo zotsatira zache kumapetoko kwa mitalayo kuzakhala chani? Munayamba mwazifunsa, akuti mukhale pansi mathero a zimenezi chizakhala chani? Inu mukuona ngati mukunjoya zimene mukupangazi? Mukhale pansi phee muzifunse. Tiyeni tiyambe takhala pansi. Kodi tinayamba takhala pansi ndikuzifunsa ndikusinkhasinkha kuti mkazi amene mukumpalamulayo kuti funa bwanji mumpalamulayo muzamusunga muzamusamala mpaka kumapeto kwa imfa kwa moyo wanu, mpaka imfa kukulekanisani. Ndifo yake tomana kuti banja simasewera, sizalero sizoti mungotengana lero abulani tikavine mtchalichi tikavine kuholo anthu akatione. Mwambe kaye mwakhala pansi phee muzifunse, mwana mkazi ndi mpalamulayo ndizamusamala mpaka pati? Ndizakhala naye mwamuna amene ndikumuvomerayi ndizakhala naye mpaka liti? Kuti tiyambe takhala pansi. Ukwati si chisangalalo cha masiku ochepa ayi, koma ndi moyo wanu wonse kukhala limodzi mpaka imfa kukulekanisani. Kodi ine ndi atumiki anzanga tinayamba takhala pansi ndikuzifunsa kuti usisterewu unsembewu ndikupalamula ndikuvomera ndizakhala okhulupirika mpaka pati mpaka liti? Sizapati time, ndi moyo wathu wonse mpaka mpaka lero. Akuti tikhale pansi ndipo tione tayenda bwanji. See, judge and act. Munayambapo mwakhala pansi nkusinkhasinkha za banja la anzanu aja lijali, banja limene mukuononga lija? Munayamba mwakhala pansi nkuzifunsa? Munayamba mwakhalapo pansi nkuzifunsa mwamuna wa mwini muyenda naye uja kuti muyenda naye mpaka liti, ndipo mukuganiza kuti mathero a zimenezo azakhala chani? Munayamba mwakhala pansi ndikuzifunsa? Mukuganiza kuti banja limene mukugwedeza lija mwini wache akukondwa nanu? Munayamba mwakhala pansi ndikuzifunsa? Bizinesi yanu imene mufuna kuyambayi, bizinesi imene mwayambayi, bizinesi imene mukuchitayi, akuti mukhale pansi ndipo muganize zakusogolo. Chipani chanuchi chandalechi munayamba mwakhala pansi nkuzifunsa kuti chikupita kuti? Munayamba pati, muli pati leroli, ndipo mukulowera kuti? Chipani chimenechi muzifunse kuti kodi chipani changachi, chipani chathuchi chikhala ngati chazifwamba, cholinga chake ndi kutukula ziko kapena kugwetsa ziko, a gang of thieves kapena gulu la anthu corrupt? Cholinga chanu ndi chani poyamba chipani chimenechi? Cholinga chanu ngati chipani chandale ndi chanino? Kutukula ziko kapena kugwetsa ziko? Udindo umene mwalandira, mukuganiza, munayamba mwakhala pansi kuti mukulandira udindo umenewu, cholinga chake ndi chani? Atumiki anzanga, ansembe anzanga, ndimasangalala nthawi zambiri pamene Father Peter Mlomole akafuna kulalika. Nthawi zambiri amakonda kumayambiriro amanena kuti mbumba ya Mulungu, eh? Kutanthauza kuti anthu amene timawatumikirawo si athu, ndi mbumba ya ndani? Ya Mulungu. Unsembe mwalandira inu, muzaweta nkhosa zanga. Ati iwe wansembe iwe ukunenesa, muzaweta nkhosa, zaweta nkhosa zanga, muzaweta nkhosa zanga. Nkhosa zimene timaweta si zathu, koma ndi za ndani? Ndi za Mulungu. Inuyo ndine atumiki a Mulungu, lero tikupemphedwa kuti tikhale pansi, akuti tiyambe takhala pansi ndipo tizifunse: nkhosa zimene ndikuweta za Mulungu ndikuzitengera kuti? Tinayamba takhala pansi nkuzifunsa? E, ife amene tili atsogoleri tinayamba takhala pansi nkuzifunsa kuti kodi dzikoli tikulitengera kuti? Dziko la Malawi alitenga ndipo pano tili pano, tikulowera kuti? Abale anga okondeka, mdziko mwathu muno muli madipatimenti osiyanasiyana. Tili ndi apolisi, tili ndi masoja, eh? Army amenewo, tili ndi manesi, tili ndi aphunzitsi. Tizifunse, ati tinayamba takhala pansi ifeyo ndikuona kuti tikupita kuti? Kodi ntchito yangayi ndikuyigwira bwanji? Ndi imene inayenera kukhalira? Uthenga wabwino wa lero ndi uthenga okoma kwambiri, akunena kuti Ambuye Yesu anatembenuka nawawuza kuti munthu aliyense wofuna kukhala wophunzira wanga akuyenera kukonda ine koposa atate ake, amayi ake, mkazi wake, ana ake, abale ake, alongo ake. Apatu akutipempha. Ine zikundisangalatsa kuti boma limene likutilamulira pano ndi la Tonse Alliance, ndi la tonse. Koma chomvetsa chisoni ndi chimene chikunena kuti wina waganiza tsopano kuti wayamba kusiya maganizo onena kuti tonse, wayamba kumatchula chipani tonse uja, wayamba kuchokamo, kena kumwamba kutchula tsopano chipani chimodzi. Nanga enawo? Nanga Odya Zake Alibe Mulandu? Nanga UTM? Nanga PP? Mukamba kuti mpomobwesa maganizo onena kuti tonse, ine ndichifukwa kuti atsogoleri athu amafuna kuti amange dzikoli likhale pa umodzi. Ndiye ndi zimenezi Ambuye Yesu lero akunena kuti inu a Tonse Alliance musiye zonse, muzindisata. Chimasangalatsa boma lathu la Malawi nchionera kuti atsogoleri aliwonse amene akubwera mboma amakonda kudandaula: aja anali mboma aja anadyamo ndalama. Enanso akamalowa anena zokhazokhazo: aja anali mboma aja anadyamo ndalama. Ndi Ambuye Yesu lero akunena kuti musiye zonse, muzindisata, ngati mufuna kukhala atsogoleri enieni, atumiki enieni otumikira anthu a Mulungu, mbumba ya Mulungu mdziko lino la Malawi. Siyani zonse ndipo muzindisata. Inu mmadandaulatu kuti amapanga corruption, nanga inu mwasiya? Siyo ikupitiriranso. Tikati tiyimvesere, ikununkhiraje, kumaoneka kuti corruption ija ikutani? Ikupitirira. Kodi corruption ndi chani? Kusankhana kudakalipobe, ena aluza ntchito zawo, eh? Ambuye sakuti siyani zonse ndipo muzindisata. Ngati tifuna kuti dziko la Malawi likhale lokomera Mulungu, tisiye zonse zimene zimachitika zija timadandaulatu: awa amachita zakuti, awa amalakwisa zakuti, awa anali akuba, awa anali akuti. Eyayi, ndiye mwalowaso pano, talowa tonse tonse. Tsono tikamabwerezanso zomwe zija, ndiye ngati kuti tonse tsopano Amalawi ife ndife akuba okhaokha, chifukwa boma ndi la tonse. Tikuyenera kusiya mawu alera kuti siyani zonse ndipo muzinditsata. Tisiye izi zimene timazidandaula zija, tisiye zimene timanena kuti zoyipa nthawi ya kampeni ija. Tikukumbukiratu nthawi ya kampeni zimene munkanena, zimene munkatilonjeza. Tasiyani zimene mmadandaula kuti awa mapanga zakuti, ndiye siyanitu, mupangenso pano tizione. Siyani zonse ndipo muzinditsata, museze mtanda wanu ndi kumanditsata. Aliyense aone mavuto ake, anyamule ndipo azimusata Yesu. Ndiye pali anthu ena anasiya mavuto awo, akukatenga mavuto a anzawo ndikuwanyamula, kapenanso kutenga mavuto awo ndikumusezesa munthu wina. Malo moti aliyense, Ambuye saona kuti aliyense atenge phukusi lake alinyamule, khamuliseza pamutu, khamuyika paphewa, koma aliyense atenge mavuto ake azimusata Yesu. Ndiye kuti aliyense aone, khani chipani chanu, khani moyo wanga, khani mpingo, khani boma, khani banja, Ndi ngati banja ndi chani chimene munganene kuti izi ife tinasiya? Ngati banja tinasiya moyo wathu uja amene amatidandaula aja, aneba amene akhala nafe amatidandaula zakuti ife tazisiya ndipo tifuna tikondwerese Mulungu. Musanalowe Chikhristu, musanalowe mu mpingo umene mmapemphera, musanakhale Akatolika, ndi chani chimene munganene kuti munachisiya? Kuba ndi komwe kuja mukupitiriza, kutukwana ndi komwe kuja, kukwiya ndi komwe kuja, mwano ndi komwe uja. Ndi chani chimene munganene kuti munasiya? Ambuye Yesu akunena kuti ngati mufuna kukhala ophunzira wanga, musiye. Aliyense lero akhale phe. Ndiye mawu otisogolera ndi amene akunena kuti tiyambe takhala pansi phe, aliyense payekha, ndipo tisinkhesinkhe ndi kuona kunena kuti ndi chani chimene ndasiya kuti ndikondwerese Ambuye Yesu. Ndi chani chimene ngati ife dziko la Malawi tasiya, zoyipa zimene tasiya, zimene anthu akhala kumazidandaula, izi tazisiya ndiponso pano tayamba moyo wokomera Amalawi, ndi ziti? Tikatero timanga Malawi ndi kumapita pasogolo. Tiyambe takhala pansi ndipo muone kuti ngati banja, muone ngati dziko, tione ngati mpingo, tione ngati individual, aliyense payekha aone kuti ine ndinene chilungamo, anthu amandidandaula 1 2 3 4, koma izi zindifuna ndizisiye, ndipo ndikazisiya zimenezi, Ambuye Yesu akunena kuti ndipokhapo pamene mwasiya zonse ndikumanditsata, pamenepo muzanena kuti ndinu ophunzira anga. Wasiya zonse chifukwa cha dzina la Ambuye Yesu, chifukwa cha dzina la Mulungu, akhala wodala. Inu ndine tiye tikhaleni wodala posiya zoyipazo, posiya zonse zotibwezeresa mbuyo, zonse zimene zimabwezeresa chitukuko cha Malawi mbuyo, zimene zitazisiya titakunena kuti tikumanga Malawi watsopano. Tivomerezetu apa pali zina zikumaoneka mdziko muno kuti zikuchitika, kuona misewu ina ikukonzedwa m'mizindamo, Mulilongwe, Muzomba, Blantyre, Mzuzu, ya zabwino. Komanso musawiwalenso msewu ukhala ngati ukudusa mmundawo wa Zomba Balakawo, kuchitapo kanthu. Anthu sikuti aziluza miyoyo yawo, anthu sikuti aziluza magalimoto awo chifukwa akudusa munda umene nangatiti ndi msewu Zomba Balaka umene ndi msewu kapena mmunda mmizere. Umpesa chisoni. Tipangepo china chake, Abwera wina anena ndikukonzeranisa, abwera wina, tizingomva zokhazokhazo usaona china chikuchitika. Tisiye zomangowanamiza Amalawi, koma tizichita anthu aziona. Pokhapo pamene nganena kuti apa zinthu zikuyenda. Inu ndine mawu alero akutipempha kuti tikhale pansi phe, tione moyo wathu, ndipati pamene sindimamkondweresa Mulungu, ndipati pamene sindikondweresa anzanga, ndipati pamene sindikondweresa amene akundisatira, ndipo zoyipazo ndikazisiya ndizimusata Yesu. Ambuye mutithandize kuwunguza moyo wathu ndi kuchosa zonse zimene sizikukomerani inuyo komanso zimene sizikomera anzathu, ndipo titatero mutithandize kutenga mavuto athuwa ndi kuwanyamula ndi kumakusatani inu. Tikatero tiseza mtanda wathu ndi kumakusatani kuti tikhale ophunzira anu okhulupirika. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.